Malah kakek merah yang baju Superwin tu, ah. Naiak lah, Bang. Ayo, ye, turun lo baliak, ah. Alah diagiah kakek merah Superwin tu tadi, turun lo baliak, ah. Baa lah makanan kakek merah ko tadi, be. Ayo, ya lu lai. Ko mo kalene ko, ha? Manga lah sene ko, manunggu-nunggu bakeh saguang tangah ari, ado sampu lah barang ko sene ko, eh. Ha, Cak! Manga namo ko? Kau tu bodoh, ha, nang kau kuat tadi, nang kuat, kuat, kuat. Namo manang doh, di pupuah tangan kau, ado kajian. Ah, namo itu? Namo ngarati ke, doh? Weh, jan main solok lo lah. Londong lah sanang dek kau, kau ndak? Ndak ado doh, ado manang taruih je. Ah, nan ka manang. Ah, tubuhnyo nampak dari nia. Mungkin lah, ah. Kamari lah, ado mancak karajo ko mo, ha? Kamari lah lo. Ah, nan ko. Ado nan ka sampai, wah. Tadi kan mau kancing, ah. Ado mancak karajo. Ah, sabuik aja lah. Mamajak sawah. Oh, mamajak, deh. Nak kalau dah mangkuah surang dah. Deh, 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 mano? Iyo, beko ni salah sawah den tu. Indak tantu ini, yo. Ini tantu sawah ni, eh. Yo, bana lah ko? Iyo, iyo. Lah, pai lah, lah, tahu ni, eh. Jadi nah. Eh, habih chip den nah. Yuang! Yuang! Yuang, mai lah lo! Ah, jo lai. Mai lah lo! Mai lah lo! Ah, tu. Mai lah. Den mintak ka tabang modal. Ah, manga sayo karajo bisuak. Manga baa lo carito tu tadi, mah mamajak sawah sabuik. Oh, mamajak, eh. Ah, apo mo, Yuang? Ah, sasalam ciek dulu lah. Salam, ah. Minum lah. Oh, iyo, mi Yuang. Ah, anu, agiahlah banjar bisuak saketek deh. Itu modal lah. Modal kali. Bali minyak, baa lo jan sabuik. Minyak tu bali mo. Iyo, den tu barasiah, eh, nyo. Lah sudah, buko den agiah ka kontan. Kontan tu, yo. Iyo. Panjang lah saketek tu, ah. Yo, ado kan panjang kini, itu lah. Sudah je lah tu lo. Dah. Ado DP yang agiah doh? Ado lah. Belum bisa kini deh, doh. Kontan, yo. Aku lah abih lu, ah. Agak dipiuah ku malam ko. Yuang! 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 Agiah apo den, ado benda solok, yo? Ndak ado, ndak ado. Benda solok kecek. Aka tu je jaleh awak tahu. Yo, agiah nah pitih beko tu. Karajo nak karajo nah. Dulu doh kecek. Nama lah nan dibajak ado sapuak ko, eh. Iko nan den suruah itu nan dibajak, eh. Itulah, nan didanga ni kecek den patang ko doh. Eh, den turuik lah mungkin lo. Oi, Jepuak! Oi, Jepuak! Jepuak! Oi! Jepuak! Oi! Ndak itu nan dibajak tu. Rancak nyo tarang ado doh, ha. Tantu duit lah mungkin urang. Oi, Jepuak! Jepuak! Oh, ndak tarang ado doh, ha. Den bahaya jo dulu ko sudah ni lai. Wah, Yuang. Iyo. Baa karenyo pamainan ang ko? Den imbau yo, den tarang Jepuak lah. Aku lo mati lah masin tu deh. Iyolah. Ambiaklah, Yuang. Manunggulah yang mangecek sikutek ah, bia tarang den. Bia lambuik-lambuik nampak den. Iyo, den imbau yo tadi ndak tarang dek Jepuak doh. Iyo, ambo lah ngapa? Kumo caliak ah, sawah ah, alah tabantang luwaih ah, den giliang sadonya tingga sapiang gol deh ah. Ha, lah bisa dah manyambuik ko tu ndak? Manyambuik ah, namo itu sawah den buah, ah, iko namo giliang tu tuka dek Jepuak. Jadi, ko sawah sia ko? Ko sawah si Pudin ko, si Pudin ni tahu Jepuak. Sawah sia, sawah si Pudin? Iyo. Jadi baa caro dang ko, minyak utang ko mau ah? Nah, tantu dah den taruih Jepuak ko utang ko ka baa gai. Tu arian ko baa caro ko? Iyo, sawah den nan tuo yang iko dah lah. Anjiang asli mo. Lah bajak deh kecik deh. Ko minyak lah butang ah. Kalau den baa caro arian ko. Amuah ka patang tu, nak manangang kecek den. Kajang dek solok-solok je, makanlah luluak tu dek Jepuak. Kurang sanang ati dah. Kurang ah. Tenang, Tia.